Yong obo norokni nok kakmani bisi kai bwswk wngwi tongkha? 3-4 bosor. 5 bosor hai wngwi tongkha. 5 bosor hai wngwi tongwi bo kebo norokni, norok vote riwi pass khai ri hormani, MLA, MDC swnamwi ri hormani. Kebo phano norokni nok nukhungo eba norokni kamio phai naiphainai rok tede tongkha? Kebo phano phaiya. Kebo phano phaiya ko. Hai khe norokni omo hai norokni kamio election gana vote ronani san phainai rok, chongmari gana hinkhe no neta rok, kami kami kasanai rok, mo hai wngnai rok le vote gana rogo phata phai norokni kamio? Phaio. Tamo tamo salang aphuru neta hinjaknai rok? Vote rwinai jotono no waisa pass khai ri hodi, norok no joto kisa da nang rwnai hinwi sla. Phai photo tisai twlang thangpai ta, kaklai thangma yagulo bo bugo pa pa ta kwrwi. Khe dari rok nana rok phai nai. Bugo kono riya. Hai khe omo hai nok kakmani tamo khai kakha norokni o nok, omo hai khe kaisa nok hinwi swnamani obo tamo khai kagwi thangkha? Samali yang bo nogo koi pa borok nogo thwibesi thangma chwrai. Nok singo se salo kakrai kwlai se. Phorong le masa phano thangya kho ta, ang bo haba thangya. A chwrai ni school ni phainai thujak chukio, chuki chaka bai bai thangna waisa. Waisa yang phino lai bai thangna. Thwinani kwrwi ano sini thwibai se bwsa mangni tongmani bwrwi la chwra thwibai se thangna ang kwthang se manthai. Ayong hai khe norokni o Bidhan Sabha ni vote chongmari kwplai norok vote riwi pass khaiwi MLA khaimani, o MLA ni bumung rok ma da man norok? Ang manya si siya tei rok no kharok manya borok manya siya tei rok. Vote di wngkhe vote ni somoi vote di wngkhe. Hai khe norok obo hai vote riwi pass khai to rihorkha, nukhung hukung rok to khalaikha, norokni ration card rok obo hai rok to tong? Tongo ration card. Ration card tamo? APL da na BPL? BPL. Hai khe norok omo hai BPL, omo hai rok to tabuk hapangni thani mairung free mano, ma rok le ma da man? Mairung le manya le hinya, mairung le free manwi tong, mano, mairung free mano. Mairung rok khe manjao tong. Mairung le manjao. Hai khe norokni tabuk biyal eba jwngjal tamo? Ani ba jotono jwngjal bwsarok bwtwi rok tai tongma, kono tai alka jaga bo kwrwi, jomi bo kwrwi, o jono samano, jonogon rokno, nini neta pheta rokno nok khungsa dabi khaimani, nok khungsa si nungyani kono musuk kwrwi, kok kwrwi, kun kwrwi. O yago yakha suinai chaja tai tongma ba, tai tongma khlai. Norok chalaijamani hinkhe yawal rok, hajira rok thangwi ni chalaijao. Hajira thangwi chao. O tao ang hiya khlai si phaio, 14-15 din hospital o. Bwsa masa no lekha pori rwma khlai haino kosto khlai yago yathai suinai college o ta udi bo kono mute ta porikha pairwkha. Bo bai ang bai khlai no haida suinai kosto khlai pori rw. Tai tongma khlai nai bwsa rok bwtwi rok. Hai khe yong nwng tabuk hapangni thani eba sorkarni thani bo bai hai khe nwng sanmung tongnai, omo hai koktwma thumnai, kokthum thumnai rokni bisingtwi? Bwsarok ang ba jotono no bwkha ka, bwkha ani bwkha kami sing tong ya le. Ano besi ya phano nok khungsa jora phano hamte te jora rok phano ani bom thai. Nini buini thene mosom phuta twi phainai chathai bom thai. Chini borok mui soniba nok nula. Nok hwnkhe ba hamkuk ta no tei twmale tong kono kwrwi. Nwng hapangni thani, sorkarni thani nok kaisano yapha pheljago. Nok kaisano tei twma thani. Jodi rok sawi khatungnai bo sabutwi rok. Tei alka rwkha ba rwkha riya khe ba paikha ta. Yong nini mung? Ani mung to Kosila Rani. Norok kamini mung? Chini oro Sundulpara. Sundulpara no no. Sundulpara. Ani Sundulpara. Sundul tamo, twi wandal sundul.